phrung se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo no naisao tongnai rao no tini ang ma sirimo khe bo se. Joto nai ye tongnai rao no, tini ni kthum panda no naisao ye tongnai rao no, akhe North East ni juda juda hatheh ni montri houhgra, montri, MLA rao phai ye tong ou, miya nching no phai ye souhphai pai ha, ada khe bo le tini phainai, CM, tini North East Seven Sister hingmo ma, aboro ni joto hatheh ni houhgra rao tini yo phai ye tong ou Agarpha Doli yo. Akhe bo Agarpha Doli tini yo kthum panda wo. Tao aste aste khe brouh rao boro wo souhphai pai ye tong ha, hahsa pai ye tong ha, akhe miya nching no volunteer kma kma rao le miya nching no ro tongphai pai ha. Akhe tini yo chung nai ni hing khe bo Agarpha Doli tini yo bari khe ye koloi ye thanngnai, kma mi hing khe asuh brouh bangnai hing ye samai ya. Tini yo bo Astabol thongnouhkhla bo koloi nai. Chung ma mi hing khe brouh kchaoh ya ong ye, yagra yaksi, hathi, akhe sodai nouh buskang wo brouh bang khe tini yo nuh nai. Are bo ye tini yo haphang, hatheh boi juda juda nching yo pho no phaiphi ou. Akhe tini yo hatheh ni juda juda moyo nching pho no phaiphi ou. Abo dei khe ye tini yo bo Agarpha Doli no kole ri nai. Tini yo Tripura Motha ni tuithemo bai khe ye tini yo ha bagra Pradyot Bikram Kishore Manikya tuithemo bai khe ye tini yo Agarpha Doli le koloi ye se thanngnai ha. Brouh se tini yo naipai mai ya khe chaoh ye, asuh khe ye brouh bang mi hing ye samai ya ongnai ha. Are bo ye, taoh kha taoh wo bodei khe tini phuaing jora pho bodei khe prepare lapai ye, bodei khe naisaopai ye, bodei khe zai ongsaohlaipai ye, tongthao thao, cháthao thao khe ye tini yo asuh khe ye bo Tripura Motha ni phorphori bai khe ye tini yo boro wo snam yagmo rao le bari khe nai ye kha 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 khe tongthao thao khe tini masing kchangto khe, sal tongluhluh ongmo bai khe ye bari khe tongthao thao khe chung nuhmai ou. Are bo ye joto phainai rao le boro phaipai phi no tong ou, tini Tripura hatheh manang ni sub division boi, district wise, block wise, VC wise khe bodei khe phaipai ye tong ou tini lama wo. Ada khe bale chung nuhmai ou, sasu souhphai ye sa pho no tongphi ha, boro khe se ong ye tong ou. Are bo ye bari khe tini ni kthum panda le keha One North East ni unity no phnuhmo se, tini thangsa, North East manang wo thangsa hingmo ni kau no srai srai khe tini phnuh nai ni baoh panda se bo kthum panda le. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai khe krung ye tongnai ni baoh panda wo, buskang wo tre video kta mai sa nai ni baoh panda wo bo channel bai tang khe subscribe khe di, share khe di, comment khe di.